bi êlan, drei pia êlan dŏ wĕ. Drei akŏ êlan 90, akŏ mai mtiê anei. Êlan cao tốc kơ đuĕ nao Krĭng Dưr dih, đuĕ nao phă Chiang Mai, Chiang Rai dih anei. Prăng. Ya, rau tơdê. Tơdê ñu pia anăn Thái lač Central anei dih. Dŏ Central anăn. Prăng. Mai, anei êlan anăn. Snei, ƀuôn sang anăn. Êlan Thái anei prŏng hĭn êlan ñu mơh, hŏng êlan Yuăn. Hŏng ala čar Hà Nội. Čar Yuăn klin, čar Thái anei prŏng hĭn, ênuk anei ka ôh, ênuk mkăn hĭn, anei ênuk anei prăng, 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 prăng. Brei diih dlăng. Anei jih jang. Ala čar Siăm. Mơak mơh ala čar Siăm. Tơdah drei mâo mang mui wĕ drei mâo knŭk kna, drei msĕ hŏng knŭk kna phung čar Siăm. Čar Siăm anei drei dưi mơak, arăng đĭ êdeh mâo ý thức, arăng đĭ êdeh, mâo duah đĭ ča čuăt ôh, đĭ dơ̆ng, mâo duah mâo giao thông kăn đei duah ƀuh lĕ mơh arăng đĭ. Snăn đĭ wĕ djŏ hdră. Kâo mtrang kơ ayŏng adei anak ƀuôn sang Dega drei dlăng. Anei tlam jing hmei wĭt mă bruă knuă leh. Jing kơ ƀuôn, kơ truh leh diñu. Snăn anei.